Bu aç, bu yenilgiyi unutur. Unutmayacak da ne yapacak? Hem bütün alplerimiz bir değil midir? Bir kaya alpine yenilmek onurdur. Öyle değil mi Ertuğrul Bey? Sana buraya gelme demiştin değil mi Noyan? Kadın kokusu senin sözlerinden ağır geldiyse elimden ne gelir Saadettin? Gonca Gül Hatun'un acısı büyük. Yastadır. Ataşlı olan Tuğtekin'in alpını gördüm. Gonca Gül Hatun'un marifeti midir? Demek avın kokusunu aldın ha? Ne der Ataşlı olan alp? Ertuğrul'un kardeşi Dündar'la Halime Hatun'un kardeşi. Şehzade Yiğit mi? Evet. Yarın Erzurum'dan obaya döneceklermiş. Eminim sen de şefkatli bir karşılama hazırlamak istersin bu çocuklara. Şefkat göstereceğimden emin olabilirsin. Lakin Şehzade Yiğit, onun damarlarında asil kan dolaşır. Toprak içsin istemem. Anlarım ki sonuna kadar sen içmek istersin. Bu gece bir arada olmamıza vesile olan asıl meseleye gelmek isterim. Müsaaden olursa Tuğtekin Bey'im. Buyur Hayman Hanım. Doğan, Bamsı ve Turgut Alpler gibi kendi oğullarımla birlikte elimde büyümüştür. Tıpkı Korkut Bey'in ve Duru Hatun'un ellerinde büyüttükleri Banu Çiçek gibi. Eyvallah. Bu gençler birbirlerine gönül vermişler Tuğtekin Bey'im. Bizden müsaade alıp yuva kurmak, nice hayırlı evlatlar yetiştirmek isterler. Bu vesileyle Korkut Bey'imin size emaneti olan Banu Çiçeği, Allah'ın emri peygamberimizin kavliyle Ertuğrul'un alpi Doğan'a isteriz. Doğan Alp'te, Banu Çiçek'te her iki obanın yüz akıdır. Her ikisi de her iki obanın namusunu korumak için nice yollardan geçip canlarını ortaya koymuşlardır. İkisinin de gözümüzdeki yeri kıymetlidir. Ertuğrul Bey'im de destur verirse Doğan Alp ve Banu Çiçek'in mutluluğu, yuva kurması bizi mutlu eder. Allah onları bir ve mutlu etsin. Anam da siz de uygun gördüyseniz onların mutluluğu bizleri mutlu eder. Eyvallah Ertuğrul Bey'im, eyvallah. Çiçek Hatun, Buyur bey. ömrünü babama ve otağımıza adadın. Bundan gayrı ömrünü kocana ve Kaya Obası'na adayacaksın. Bunu bilir de bu Yiğit Alp'i öyle istersin değil mi? Bilirim Tuğtekin beyim. Dodurga Obası'na da size de canım feda. Lakin benim kaderimin de gönlümün yolu da Doğan Alp ile çizilmiştir. Eyvallah. Doğan Alp, senin diyeceğin bir şey var mı? Allah sizlere zeval vermesin Tuğtekin Bey'im. Bu kutlu Nevruz gününde bizlere destur verdiğiniz için Allah sizden razı olsun. Eyvallah.